Hello, hello. I damtak hiam aw guai, i channel panin ah khatvei muak kik ing ei. A masa pen i channel a hawhsak tangtang mimal khat kimciat tungah lungdam ing ei maw. Hi in ah tuni i video etkhop ding ah hih lai-ah nung deuh mah ahi mopawi bawl ding ah pre-huih ding khawng kizaih khin ta. A mopawi ni lian ding hi ciangah monu kilaih vai hi in ah, a kuamah takin hong thei khin ni in ah. Tu in ah hiah i sanggampa khat in ah a pa le hiah Cingnu a interview na ngaikhawm ni in ah. A masa pen kong gen nopna hih i sanggam hih Cingnu ahi leh i pa ahi zongin ah amah pen ka khuapihte uh hi in maw. Ko khua khat Chiantazi pan hi in ah. Hih a pa pen ahi leh Pa Bia maw, Pa Bia kici in ah. A tanu pen ahi leh Cingnu kici in ah. Hi in ah amau zong na a sakna ahi uh zongin ah, a lungkim lohna uh ahi zong maw taw, amau genna interview na om in ah. Amau pen tu in ah Chiantazi a om in ah, ZBCM pawlpi pan hi in ah, a siapa uh zong Sia Tuang maw, Sia Tuang hi in ah, ko zong nungteng mah Malaysia zong hong pai, kithuah cihtak kithuah a thunuam mahmah siapa hi in ah. Hi in ah hiah Pa Bia in ah bang gen hiam cih leh, hiah sanggamnu Cingnu in ah bang gen hiam cih a ki-interview na ngaikhawm ni in ah, nang na muh dan zia om le zong maw taw, na gen nop le zong i comment ah hong at inla kikumsuk ni maw. A masa pen ah hiah ko khua khat hi in ah, tu in ah Pa Bia i genna ngai masa ni maw. Na ka sak penpen thu dang hi kei. Ka tanu hong lei ding, kam hong dong. Tu aw, hong dong a hong it hong ngai taktak nei ua leh zing ciang pai un ci. Ka kivaikhak, amau hong pai tak ciang a lei ding, hong hel ka sak lei ding tawh, lei le hel hong thuah ding hong pai ding hong kitawi. Tua bang teng tawi ding ci. Hong tawi ding teng khempeuh ken vaikhak khin, tua khit ciang a ko zong gan nih tak lei, letchong ding zong lei gai, vet sitsa PC tu ciang a zing ciang Cingnu hong pai pei hen, kilekhat ko UPC ka hih ciang UPC dan a, tuipum la kul, mopuan teng la kiteh kul, tua dan tua dan ci. Tu le pai phei sak zan thum tak va tam a ute zia ta han a. Tua ciang hong ciah tak ciang a, a thu a la zong a theihsa uh hi napi in, tu napi a hih dan a kilekhat ding bek a hun lian tak ciang hong hih dan hong kan kuan bawl sia uh ahi ve. Hih pen na sa lua ka gan teng uh ka lei uh mawkna. Tua na. Hong ciah ma in pen maw, a unu USA om nu unu in ka ci. Tuni Cingnu in a genna i ngai ma deuh in ah, hiah Pa Biate in ah amau van ding teng ready khin ta maw. Bawng tu laitak bawng khat lei ding ci pen teng bangzah man ding ci ngaihsutsak lecin. Tun amau dia gen mah bangah bawng nih tak bang lei ci. Kiging khol van ding a kisam ding khempeuh sum tampi tak bei ding ve. Kuata, kuata in bang ci haksa, tuhun i nuntak zia haksa lai banah na sa lo ding maw. Hi in ah nang zong na ngaihsun lecin maw. Tua Cingnu i a ngai ni maw. Pen e. Nunnu kici ko zong ka comment na khawng zong ka kidong sehseh na zong om in cin maw. Nunnu a kici khat hi in ah tua nu a man pen amah a pianpih sanggam unau taktak hi in ah tua pen amah i a tua a unun pen sum lei tawisak peih lo ci maw. Amah khasa lua i tua pen a unun pen kei tawh a awi loh mana tua sum a lei tawisak peih lo ci. Tua pen gau lamdang sa. Cianga tua banga ki-awi loh cih gawp mang om thei ding maw, leitung ngeina zong hi lopi, Khristian ngeina kei ta kei ci ken bel bangmah phun lo pau lo cianga. Aw poi kei U Khai, i sanggamte in hong awi kei zong eite gel kingai in hi bang khat toh leng. I nu zong a dam lai hi sam ih cianga ci. Tua teng tua man zong aw hi ven ci. Tua man zong sum hong lei tawisak peih loh hanga a sanggam amau a pan pen zi thum nei. Tua hi cianga a sanggam dang teng maw. A tau hong kuai ute tuate i gei pana sum lei tawi. Tua tua amah hong ciah. Tua pen a man zong kei pau siam lo lua ka hih cianga ci. Ei zong pau siam i hi tuan lo hang maw, lungdam thu khawng va kohpih. A sum lei tawina khawng lungdam thu khawng va kohpih in ah. Cianga a unun in tua na a hun hong tun tak cianga sum lei tawisak peih lo i ciang na sa lua ken zong heh nemnem e. Aw bangbang i zong heh lo kei ni, Topan e di hong gelsak veve di hi. Sum hi zah, sum zong tam lopi bei tuan kente, a hoih bek zah bel bei a, bei vakin a hiang Topan thupha hong pe dia eite gel hoih takin i kiten na di maw. Kiten thei veve lel ni hang ci, ci a man zong aw ci. Amah zong khasa lua e. A tua ni ka pa zong ngai mai ing nau, hong ciah ziau mai ing, i khuahun zong hoih kei lua, lai zong khat veivei mang thei ci, ken cianga aw ahi takin maw ci. Cianga tua tak pana ko i la kingai lua si kei ciang vua, amah sum lei tawi liang ang ciah. Cianga, hong ciah tak cianga i hi dana ong ciah ni ding zong Yangon a tun tak ciangah zong a nite khong zong kiho e, a ni neute zong kiho ko. A ni neu in bel bangmah pauna nei kei zong deih tuak lel maw, ong it tuak lel. Hi na, ciangah ong tun taktak ciangah bel lamdang peuhmah hi ve hi dan bel maw. Ken zong ka khatvei theihna le ka khatvei tuakna leitungah hih bang thei maw ci ka khatvei theihna hi lian pah in maw, lamdang peuhmah sang ding zong. Ka linu ong tun ni bang nuam lua ong kawi gawp mang liang a ve man zong. Ka nih vua ka mai uh bang san liang e, ka khatvei kimuhna uh hin maw, ka kingaihna uh tawh. Nuam sa lua e, piau lua. Tua hi na ciangah, a dan, a dang vatna pen, ko tui kiphum, zupi si dan le tui kiphum kul ci maw. Tua hi ciangah tui kiphum, ka tui kiphum uh, ka ciah ni lian uh e, ong mak uh. Gamte tawh, hei, kei le that ti, tua amau ong lei ding uh pen. Ong hel ding uh tua, tua pen ko a ngak, ina a ciah khin, a ciah khin zungbuh zong en khin, pre-wedding khong kizaih gai khin. Zungbuh zong bawl khin, pheisa zong hawm gai khin. Tua hi na, tak ciangah, a tua ni tak ciangah pen. Hi mithawi ka hihna maw. Theipan cia na e. Ong ci uh hi na tua pen. Ong theihsa hi ve man pen. Ka nu zawi lai a, ka te kuai lai khong a, a man heh nemnem maw, a pasal in. Tua pen. Tua pen, na kingaih tung vua nang nu thawi na hih lam tel thei khin a kingai. Thei khin kingai. Ka te kuai tua, ka nu thawi, ka te kuai lai a, a man i, ong heh nem maw. Ong heh nem ina, thu khong ngetsak thei zel, Lai Siangtho khong simsak thei zel. Ina tua tak pan a ken zong, aw, hih zah taka ong ngai, ong it taktak mah hinte, thitsit hi vang, hih kan thitsit om nawn ding maw ci e. Tua teng tak pan a ko zong kingai toto. Tua hi na a tua tak cianga, nu thawi hi teh ba niang ci e. Khop bel om khawm lo ina, a yang, ai, hi, kei bel ka ute na giak maw. Sun thapai bel kithuah. Sun thapai kithuah ina, i kilenlen, ci ziau maw, i kilenlen, kikawikawi lel. Ai. A man gen lo. A man pen maw, buaina om lo ci. Amah bel, no problem ci ziau e a man bel. I buaina om kei, kei lam pan bel buaina om vet kei ci. Cianga, ong tun uh cianga, a nupite maw, a sanggam tengin ong deih lo. Tua bel ka buaina uh. I a pianna nun pen maw, ong deih lel ci mai ni. I kipiakna zong pen kei maw. Ong deih lo lam zong om ngei kei. Ka hawh sial uh zong hoih taka ong hawh sial sial uh mah a nun zong maw, zong deih lel. I a tah ka u khai gei a maw, i a mopa gei a zong. Hi dan a ci thei e. Tun ka si zong boih kei kum tam ta ka hih cianga, ka si zong ka lungnop ta lel, nang it mahmah, ong ngai mahmah, tawh kiteng ta ding na hih cianga, ci dan khong a maw. Kap lianga na gen thei e. Ka kap cianga ken zong, i a kap ciang i nu tawh dan in heh ne maw maw, amah zong tek khin lua hih cianga, a lung a leng na di ken tawh maw. A lung zuang di, a kum 15 kimu lo khin na hih ciang ua, a lung leng mahmah di hi ciang khong a e. Ken zong a pi saka khong gen pahpah e. Tua dan a nun zong bangmah ci kei. A nun thuneihna nei lo ahih cianga zong hi kawm in ka ci. Ni khat ni kiteng ding. Ni khat ni pen ko ina i helna maw kileina ang pai phei ding. Ciang ni nih ni pen tungkhan ni khat, July ni khat maw. Tua pen amau i kiletthat ni ding ci e, nai 9 kipan ding ci e. Kei i theih danin pen ong ciah ma a pen i a upa uh maw, a nu kik i tapa khat u piang a ci uh maw, tua in pen i a zi i naunu tawh gawmgawm e. Gawmgawm ina a man zong ka u khai nong gen e. I u piang in tua na nang gengen, a tha zong hoih zaw, zong a mel zong hoih zaw. Ciang a kum zong tawm zaw hi, cia ni nong gen hi ven. A yang ken bel nang ngai zaw ka hih cianga, ken bangmah dawng sese keng ong ci e. Cianga lamdang sa lua e ken. Cianga kei bel bangmah pau lo tua a zong bangmah pau tuan lo. Hi dan bel i bang a le amau sanggam khat le sanggam khat maw. Ama zi i nau ahih cianga tua a deihsak hinte ci ziau e ken zong. Tua teng tawh bangmah pau tuan se lo cianga ong ciah taktak cianga i tua vai ong tun tak cianga a nupi ten ong theih cianga maw. Tua teng tawh tua i a sanggam pau uh zi nau pen e. Ong deihsak uh ina a tua nun zong a lawm ngaih zai tak zong kiho nge a lawm ngaih pa maw. Kikhen nai lo pi a tua numei in zong a kitenpih dan hi ve. A numei nu le a lawm monu le tua monu thak pen maw. Tua le a lawm ngaih pa zong kum 5 val, kum 5 pha khin ta ka kingaih zawh uh ci. A pasal zong kap ngeungeu ang gen e ve zan tak ko kiho. Lamdang. A nu pa un lamdang hi mai. Halza Bia, a nu Luan Khan Ma. Monu Lia Thang Zam Cing. Tang En Lal Khai, Ki Khai, Ki Ci Lai ciang. A pheisa ko teng pa. A mo ciang midang. Gan kul teng la lei. Sim le ma. Sak le khang ken gen gai. Ka sanggamte teng ko di teng ko gai. A kiging lian. A tu le a numei hong laih zia hoi. Tu pen ka sintang na lua. Vana khai tong kibang. Mu leng mel that nuam mai in a yang ke Christian ka ina to. Pasian ka upna to pawlpi uh, a min a pawlpi upa ming khat ni tei ka ciang cin. Ke nem Pasian nang mu lo nang thei lo khat zong lo. Ai ta hi pen bel leitung thi le sa pen thuak lah ma hong thuak keu cia. Kap ngeu ngau ma thu ka nget ai. Ka ken ka gen nopna tuna a monu pen a mo vai khempeuh a bei khempeuh a mote na si ngiat ai ve. A nu a pa lungsim kei muhna pen ka tanu USA va tung peuh le hih tenga bei zah pen kha khat sung thi zo li ci lungsim a neih ma tanu USA lut nop mana a gawm uh hinte ci kai ve. Tu pen nu hi tele pa hi tele zi na deih ua le mihing sum le pai zong kon la deihna tawh leitung ci le sa tawh zong Khristian mihing innkuan bangkuan na suah nawn kua le numei ai zong pasal ai zong Pasian um mite ngiat mah zi le ta na na nei vo ci. Kua kua ai zong teek ai tele khang hi tele vai khak mah min tuak. Kei thuak bang kua mah mang tuak nawn kei vo ka sanggamte teng aw Zomi kici peuhmah ong thuak peuhmah kei. Patna le tawpna ong hisak aw hi bel. Ci ong vai khak nuam ngei. Hawng lei, vok lei, letsong zong lei, a kendi beel khawng, puan khawng lei, a va cik a le bangmah ci lo. Zuakhang mawkna hi khawng nawn lo. Cih danin ka thuak dan uh. Tha le ngal la bei, lungsim la bei na, sum le pai la bei. Ahi kuan hong pe di. Tu pen leitung mihing kua mat takin hong theihpih lo cin tu bel na a sa mahmah hi. Kua mahmah hi dan thuak nawn kei leu cin ci bel hong vai khak nuam peuhmah in ken. Pasal na hih vua le pasal takin om un la, zi a deih na hih vua le na zi tung vuah deihtakin citak takin om un la, ciang lawm ngaih, lawm khong zong i ngaih ciang en zong teihkha nei taka ngai nuam i hih cianga tua pen teihkha nei tak mah a na ngaihsuak zawh theih nading uh hanciam tak un ci-in vai khak nuam. Ok. Tuni a i video ngaihna tungtawn in ah hiah i monu lam pan maw, ka khuapihte uh suak in ah maw, ka khuapihte Chiantai i cih pen a kihau veva, kinei veva ki-om lo maw. Hi in ah tun hih zahta haksa hi in ah, bang zahtak a haksa dih hiam cih leh hiah Pa Bia bangin dia gen mah bangin ah a kisam dih teng ready khin ta. Tua bek tham lo hiah a sanggamte zong pheih dih teng pheih khin. Hi mawk in ah tua tak cia monu hong kilaih tak cianga koici gen ding ama pan lam ka ngaihsut ta zong haksa sa maw, kei bang hi mah, hi mah dih hi cih ngaihsun ing in ah. Nang zong tua le hih i thungaihna tungtawn in a muhzia om le hong at inla, kua khialsa maw, a pasal lam interview na om nai lo ahih teh mate, a kua khial zaw cih dan zong kithei nai lo ahih teh, nang in a muh dan, na ngaihsut dan hong at nop leh comment ah ngap in maw. Lungdam ei le guai, i video ngetsak mi mah kha kim ciat lungdam ei.